аьлча, чӀогӀа сложный фокус ю, шуна хӀара санна фокус шен цӀахь повторить ма еза, неӀ хьайоьллуш хьовсур ду вай. Хьаелло неӀ! Гуш ду-кх шуна иштта. ДӀавалла цӀа, гучу ма валла, хӀетта. Иштта хаттар ду-кх, хӀокху Нохчийчуьра хӀун дӀадоккхур дара аша? Ас гӀийбат дӀадоккхур дара Нохчийчуьра. Хезна букъ тӀехь аьлла ца бу, мел тамашийна саг ву, цо дуьйцучун вообще ладегӀа ца оьшу шуна. Цхьана дийнахь цо суна. ГӀараваьлла волу поэт-прозаико яздина пьеса «Шийла мох» 1994-чу шарахь. Иза зорбане маца яьлла юха. Собар де, нохчо вуй? Ву. А нохчи мотт бийца? Короче, цхьа «Шийла мох» боху. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца вай шуна кӀай футболка, Ӏаш футболка еш фокус гойтур ю, хьовсалаш. Иштта. Давай, тӀе, дӀалачийнера майка. Хьо вистхуьлуш, Ӏа дӀавай хьо тӀебай. Давай, нах лебеш, дог эц. Мила нах лебеш? Хьо нах лебеш? ТӀедогӀуш 8 марта ду, зудаберашка хӀун эр дара аша? Зудаберашка оха эр дара, Ӏуьйранна юьллур ю аьлла, пхьеш ца юьллуш ма Ӏе. Шаьш нуй хьакха доьдучу бухахь йисина нехаш диван боху ма тетта. Ткъа кӀанти 7 марта дов дечу хала ма хета, 9-го дӀадер ду шуна дов. Дала декъал дойла шу. Ассаламу Ӏалайкум. Очередной фокус ю, Амирхан волчу. Вуно дика хир ю, и накъост волчу. Дени алцаяк. Цхьа фокус яц, цхьа ма хир яц. Hi, Matt. One question, please. This is Journal BBC on New York State Building. How is the weather without? Ца, со мелла ма, со поду. Давай, халцагӀета, велла ваш. Oh, yeah, yeah, yeah. Ассаламу Ӏалайкум, вай хӀинца шуна цхьа куьг ца оцу 4 за дӀаюуш фокус гойтур ю, хьовсалаш. Вона а воле это ге. Батарейкаш болх беш со, шу деза. Эца мегаш яра и батарейка. Ас эца. Ай, эца еш, ас эца еш. Ассаламу Ӏалайкум, очередной фокус ю, тӀаккха дӀабарш, хьовсур ду вай. Адам ван куьг кӀадделса. Вон хьо тӀаккха вистхуьлуш, Ӏа дӀалойо. Ва ас ду моьтту, кху дӀа а ваьтту, хӀуш кӀиэча. ХӀунда те, цу тешна куьг? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Такси ю? Ю. Мича ву ю? Да, юхица. Мича? Берткал. А, да, ва Берткал, ца ву со. ХӀунда ца ву? ТӀе божа, хӀунда ву? Ава, забар йол, да, ву доши. Деги безам. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Таксист ма ву? Ву? А свободно ву ю? ХӀун бай, ва, ма ца со. Забар йол, чувак, братан. Ну чё вы, шо? Микрорайоне дӀайогӀийта. Микрорайоне, а по дороге там микрофон эцойши хьуна. И хӀунда оьцуш? Микрорайоне вой, чу вац со? Я борёс, братан, со само. Йо, йо, кучо. Ю дер. Газ тӀехь хир ю ара? Яц. Бензин тӀехь ю? Бензин тӀехь яц. Хьан тӀехь ю та? ЧӀуркаш тӀехь ю. Забар йо, братан, хӀунда жим самукъане, на, замра самукъане, ма веза, хӀунда да, серьёзно вел. Микрофон ву чу ба. Да, та микрофон ло, кецойши ма. По-братски, сацин, со, братан, братан, успокойся. Не, хӀунда забар йо, шу жим самукъане, хӀунда? Мича метте а шо микрофон? Чайковский. Да, та чайник кецойши, вот это. Сацин машина. А, хӀунда со, братан? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Брат, микрорайон дӀавиги я? Вуьгу, а чо, а ву, братан. ХӀума дуьйцу, а? Эла, брат, салам, шилам, алхьамдулиллах. Дукха шилам, кодаг деш. Хезна, братан, каца чу гӀайш, номер вац сон? Хир вац сон, чу гӀайш. Всё, да. Вара хьаьвцу, дӀадоьлху сих. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Хоча дун, чу, хезна, Старопромысловск волуш, хьем ца ло? Нормально, нормально. Всё, ваккхой со цига микрорайон дӀадоьлху, заодно аьтта цига некъ. Хезна, братан, кхин цхьаъ чу хьаьжча, новкъа ма дац, бо свободно меттиг ю цига. Суна вац. Вац? Хьо новкъа ма вац, вац? Хир вац, шу новкъа ца хьаьжча. Всё, та. Ну, не вац, чу хьаьжча, дӀадоьлху. Брат, Пригородный ведё? Ведё, а чо? Хезна, Пригородный вац, хӀума ма дац, дац? Ну да. Цига аьтта ду, мост кӀел олани. Васан хуй, цхьа проблема. Хезна? А? Вайш Нажи-Юрт ма кхаьчча. ХӀинца Хасавюрта цхьа накъост хьаэцна дӀадоьлху, микрорайон волуш вара. И сиха Махачкала накъост вапхас дӀадоьлху, сиха ма ло. Командир, до Баку сколько километров ещё? Смотри, 300 километров прямо едешь, ага. Там поворот на Баку, написано табличка. Ага, всё. И 200 километров вперёд. А, всё, спасибо, братан, давай. Спасибо. Хезий? А? ДӀакховдуш ву вай? Дун, братан, уже багате дӀачукховдуш дун, дӀатаӀа, са жим са да, ага, кадула ру. Давай. Самахка. А? Давай, братан. ДӀайса ма вала, чур. Занлег ваоси. О, дальше. Ва алейкум салам. О, чё, братан, мича веш? ДӀаяхийта по дороге. На буй, братан, на чё, тамашийна бохуш, кхетий. Тахана ден борш дерг ша, борш вуй хӀуш, цхьана хьала вахте а веш дац, кхетий, дехаш да веш дац, законно ша, хеш тӀе веана, ши берш чекхвала вес, кхетий. Никогда жизни цхьана ден хьала корта вахта Ӏайна бац, вахта бийра бац, вай, да, мукъла. О, боху тен. Гаишник. Ва алейкум салам. Инспектор Тугуев, машен вистхаьккха. А хӀун валла со? На красный проехал, дина машен вистхаьккха. А дела, брат, а вот, это было просто таксовать держу, так, гӀил пекъар ву со, кхетий. Ша держ ду вай пекъар, вала машен вистхаьккха. Не, просто нийса кхаьчна дац, намус дӀаэцчу, чо дӀавота. Салам алейкум. Ва алейкум. Брат, свет суна, жим сихо вар тхойш. Меги, вец кхуна дӀавота, са зале. Резко. Герон, брат, кхетий, цхьана денала вахте оьшуш вац, дукха хӀума дара цуьнга, просто со Ӏад и кхетий. Хьан номер лу сан, кстати? Как вы думаете, как остановить глобальное потепление? Ау, Амир. Я, чё ты ему сказал, а? Салам алейкум. Ва алейкум. Брат, микрорайоне вуьгу? Чу гӀа, знаю, вис гӀавон со, брат. Мегаш ду. Все, давай, давай. Со да бензин чу ду, салон дӀадерчу тер ду, машина бензин. Бензин ду. Ду, самый дикнаг ду, 95-й. 95-м, да, цунна за 76-й, ну. Ну чё, вуьйш, Русалыш? Цхьана а вуьйш, брат, со дӀавоьду, законно заправки ес. Ассаламу алейкум. Вай тахана эфирехь ю передача «Прогноз погоды». Вай дуьйцур ду Нетейшни районехь хӀун ду аьлла. Цигахь плюс 10, плюс 15 ю. Но зенитики цу чохь плюс 40, 45 градусов ю. ХӀунда аьлча Ӏедал хӀинца кереза ю, ну, Дала мукъ лахь царна кера йолу. Шалинский районехь лаьцна сума дуьйцур дац, хӀунда аьлча Свердловская улица Салман вуй, цо базар тоьхна яц аьлла, Поповский тешна семёрка тоьхна суна. А цо базар тоьхна яц аьлла, ас аппарат проверки чохь полный базар тоьхна хилира машен. А мел йолчу машина глушитель хуьлу, вайшимма юкъастий дона. Продолжаем. Итум-Калинский районехь хаза несан чӀогӀа хаза ду. ХӀунда аьлча Ризадис хаза дечиг пондар локхуш нехан самукъа доккху, так что цигахь хаза ца хилча хӀинца а яц. Урус-Мартан. Я. Айда, доказла. ХӀорта де генаш дӀабоху, со дӀавохуш шун газучастке заправка хьала вайна хаза дуй машен хӀума дӀа а отте. Гитара хьаба, куш хьада вай сакъоьрур ду. Кху де передача дӀаела, Ӏадуьккхина марша Ӏой, таханлера погода шуна йийцинарг кхаьнна дерг Делехь ду, Ӏадуьккхина марша Ӏой, цӀа-цӀа шийла ма леттийла шу чохь, аша кондиционер латийла, Ӏадуьккхина. Ассаламу алейкум, Ӏомер Могва. Эфире передача ю «Новости, прогноз погоды». Тахана вай дуьйцур ду Гуьмсехь. Гуьмсехь хаза несан чӀогӀа осадкаш ю боху. ХӀунда аьлча тӀедогӀуш долуш кӀиран дийнахь Магомадовера кӀант зуда ялуш ву боху, цара иза ахча кхуссур ду боху. Цундела осадкаш ю. Шаьвиг цхьаьна вовшах кхеттиг дӀа ву вай цхьацца баин бу пакет яц. ГӀалахь хаза несан чӀогӀа догӀу долу ду боху, хӀунда аьлча вайн вевзаш волу цхьа осартар тӀейза а кхоьссар, тахана са хиллалц пайда боцуш вац цунна, телефон чӀогӀа гӀаргӀар волуш ву боху. Цундела шайн зонтикаш диц ма де. Наурский районе Ӏаш хаза несан чӀогӀа дукха оьрсий бу. Цундела я скажу на российском языке, чтобы у вас всё дома, всё нормально будет. Продолжаем. ТӀаккха Надтеречный районе тахана чӀогӀа шеллелла бу. ХӀунда аьлча вайн вевзаш йолу Зина юй, цунна туька гуча яла, Ӏедало дӀайигна бу, цундела цигахь шеллелла. Концерт цхьа кхо дош аьлла ду суна. Калькулятор, стеклорез, холодильник чу хи доьттуш, ша беш йолу пластмассовый хӀума. Дала Ӏалаш дойла вай, Дала цӀеллиг цӀа чагатар катехь, кортош вахта Ӏайна ма гойла вай, Ӏадуьккхина марша Ӏой. Богатырь йолу цхьа туькана чӀагӀйина вед веш, вай набас хьалаьцна хьавалла отдел чу. Хьавеза хьо, хьо вуьйхи хьалхара. Хьа ву бер бу, хьа вели, вали. Хьа бац, хьа метте дӀа ву, дӀа ву я. Просто чокх долу, а шо. Хьа гайта а кираек. Мичара делла хьуна сахьт? День рождения делла. Кхечан бетта хьуна хьан делла день рождения? Суна ца делла, накъостана делла, ас просто хатта ца гӀоч, хьаэца леладе мега. Хьавезар хьо. Камера чу хьажа. Ахьа хӀун лачкъийна? Ча хьагайта ахьа хӀун лачкъийна вала суна. Кхин хӀун лачкъийна хьагайта. Вася. Кхин хӀума ю хӀара? Вала хьагайта ча. Хьан вистхуьлуш хӀунда вац? Хазин ваша, цунга шу накъост, третий группа, инвалид ду, къахийтийша, дӀавахийтийша со, и кхузахь витина, Дела реза хуьлда шу, дӀавахийтийша. Давай, хьан метте чу боху, мича ву цо? Машина вас его хьалас, хьавала кхай дели, машина. Шун даккхий къамелаш де, кхин лелор дац де. Хьавалина ши юха, хьавеза, ши шу деш ву? Дела вац, хӀума деш ву, ша могуш муй, ма кхетта. Давай, чун хьан метте. ХӀун дара боху ас цигахь? ХӀума дац, вайга ду, ма хӀинца вузу. ХӀунда ца чу, хӀунда ца чу, а? Всё, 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 ата шо, ца. Да я хай куьйчу не хӀума шо, я ча хета, а? Цули дӀаван, хаза нормально бор, хӀунда ца боху шу? Хаза нормально бо, беш, уж витам ца. Да шо, я бот хьуна, осун кӀор дина уже. ХӀара хӀунда вац вистхуьлуш, хӀара мила ву? Ваша воккха пекъар ву цунна, чу ван меттиг бац, ара лелаш вара, меца вара, даим ша этта бара, чу ван шуьга, я ма гӀура, гӀура цаьрга, манникаш, гӀура ца, гӀура ду Ӏуьйра. А вала аслан метте дӀаватта, мича ву цо? ХӀокху сан кхин, хӀокху вистхуьлу кхо накъост. Аса уже последний раз дӀавоьдуш. Аса юххе лаца яхкара шун кхетий? Мича дӀавоьдуш? Это перекрёстке шаурма йолу. Дикки цига шаурма. Яц, лачкъо аьтту цига. Аса лачкъо дийр ду хьуна, аса лачкъо хьо вийр ву хьуна, аса. ДӀавала чехка таӀ йиш ю. Сих, давай, быстро. Собар де, са куртка яц, хьа яц. Хьавол, окей, хьавол. Ассаламу алайкум. ХӀинца шун свет хьалатуш фокус гойтур вай, хьовсалаш. Хьалатуьй! Ас муха те кхузахь выключатель гуш со? Хьуьлла углехь, вала жерлица. Хьуьлла углехь, доккха мо. Хьо валлай, там валлай. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Хезам, брат, ДРКЦ ва вигур варе? Я вигур ва, чо, брат? ДРКЦ. Делана нах из бонцар. ХӀора дийнахь кӀетӀ йош ду, гӀарчӀар хьало, и налогаш хьало. Шеш дӀалуш, аш ма бацаш. Мет вахойша, не кожа, аш чхьаравеш, хӀадоеш. Цхьаъ гезза во, вож светта во, вож хина во, гӀарчӀа, гӀарчӀ, амар са, па, кхаьчна. ХӀора дийнахь кӀетӀ муха вара задолженность ю шу бош, хӀора дийнахь. Братан, хьакхаьчча вай, ва воса. ХӀудал ди. Ца веш, ца хӀума дала ас, да, ца хьава луа, задолженность дӀалуа, чу вай. Не, задолженность яц, белла ву со цу чохь. Эра, со шуха кхетам кхета, хаза несан чӀогӀа кхеташ ду. Аса нех шен хенна ахча хьалахьара, къахьега деза ма деза, шорани кхета. Вай нех тамашийна ма бу, шен дика дича ца волуш дуй. Дала аьтту бора, Дала Ӏаш дойла шу. Давай, брат, маршалла хьаьца болчаьрга. Я за вас, кхета. Салам алейкум. Ва алейкум. Хезам, брат, 100 рублей нах центре вигя. Хьала лечо, чу вигя, жан? Вуьг боху цо шен. Олан чохан тӀас дӀавуьгур ву кхо. Ладно, хьайн мара чаккхойх шу нахлебникаш. 100 рублей на вуьгу. Веза вац ца еза. ХӀума ца бара? ХӀума дуй, могуш а бара. Алхьамдулиллах, шадерг дика. Дика туьйра. Амин. Барт бу, главное, барт. Да, бух. Самое главное, барт бу. ХӀара хьан валийна тхуна юха? ХӀара валийна хӀинца кхунна подельник ву тӀекхача веш тахана. ХӀара ши юха велосипедаш лачкъийна ведда хӀара ши гӀала юккъехь. Мичахь ву шониг хьан валийна ши? Я валийна. ХӀара тӀехь хӀунда валийна? Охочунаг скоростной яра просто. Скоростной, да. Хьажахь цунна. Эхь ца гӀийча, ши ма бале ваьлла, суна ваьлла, махкана ваьлла, шиъ я бале. Ӏавдо ма чӀогӀа эхь хеташ лаьтта, нуьцкъала ваьлча санна. О, хаваж хьо, суьйда кара ва, о. Ху хаважи вуьйцӀа. Тунда вац цо залени, да, просто гин вац цо, нуьцкъала чхьо моьттар со. Ву, гур вар вагӀни Ӏайше, хен. Милуй свет ловзаш, хьала теши свет цик. Мича ву шина вац? Шо бу динца? Амур хи! Амур, амур! Амур, хай, фохин!